El hombre tuvo desde siempre la necesidad innata de buscar sonidos armónicos y cuando los encontró empezó el trance interminable de la composición. Sonidos del Mundo, todos los lunes a las 11 de la noche y solo por Televisión Nacional del Perú. Gracias al auspicio de Cusqueña y Vía Music.